wabarakatuh. Selamat pagi, Taruna Dewasa semester 8. Izin memperkenalkan diri. Nama Erwin Sarungalo, NIT 1741040, jurusan Nautika, Kompi Alfa, Pleton A4. Terima kasih. Selamat siang, mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Ijaloya Bram Sinuraya, jurusan Nautika, NIT 1741044, Kompi Alfa, Pleton A4, semester 8. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ignatius Richard Fiero, NIT 1741045, jurusan D4 Nautika, Kompi A, Pleton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Indra Ramli Yohanis, NIT 1741046, jurusan D4 Nautika, Taruna Dewasa semester 8, Kompi A, Pleton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Taruna Jundi Abdan Syakur, nomor induk Taruna 1741051, jurusan Nautika, Taruna Dewasa semester 8, Kompi Alfa, Pleton Alfa 4. Sekian dan terima kasih. Perkenalkan, nama saya Muhammad Amin Hidayat, NIT 1741043, jurusan Nautika, Taruna Dewasa semester 8, Kompi A, Pleton A4. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Muhammad Ilham Nur, NIT 1741076, jurusan Nautika, Taruna Dewasa semester 8, Kompi Alfa, Pleton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin perkenalkan diri. Nama Muhammad Reza Mulis, NIT 1741077, jurusan Nautika, Taruna Dewasa semester 8, Kompi Alfa, Pleton A4. Sekian dan terima kasih. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Muhammad Isril, NIT 1741078, jurusan Nautika, Taruna Dewasa semester 8, Kompi Alfa, Pleton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Atas nama Muhammad Rizkydia, NIT 1741086, Taruna Dewasa semester 8, jurusan Nautika, Kompi A, Pleton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Tempur Anggoro, NIT 1741088, jurusan Nautika, kelas Nautika D semester 8. Sekarang saya di Kompi A, Pleton A4. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Muhammad Giri Zarkasi Ambaudin, NIT 1741089, jurusan Nautika, Taruna Dewasa semester 8, Kompi Alfa, Pleton Alfa 4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Kurnawan, NIT 1741090, jurusan Diploma 4 Nautika Reguler, Taruna Dewasa semester 8, Kompi A, Pleton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Nizar Ferdian Prayogo, NIT 1741096, jurusan Nautika, Taruna Dewasa semester 8, Kompi A, Pleton A4. Sekian perkenalan diri dari saya. Terima kasih. Mohon izin Pak, Taruna Dewasa nama Muhammad Ronisar, NIT 1741105, jurusan Nautika, Pleton A4, Kompi Alfa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat siang. Izin memperkenalkan diri. Nama Reski Wiradharma Pauranan, NIT 1741109, jurusan Nautika, Taruna Dewasa semester 8, Kompi A, Pleton A4. Terima kasih. Perkenalkan, nama saya Roberto Eduardo Jason Antoni, NIT 1741116, jurusan Nautika, Taruna semester 8, Kompi A, Pleton A4. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izin memperkenalkan diri, nama saya Hendi Adi Saputra, NIT 1711119, jurusan Nautika Taruna Dewasa semester 8, Kompi A Peleton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yani Zafiki Karosa, NIT 1741128, Taruna Dewasa semester 8, kelas Nautika 8D, Kompi A Peleton A4, keberadaan sekarang di Pontianak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri, nama Ahmad Anugerah Sijaya, NIT 1841075, jurusan Nautika Taruna Dewasa semester 8, Kompi Alfa Peleton Alfa 4. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ahmad Rudiat, NIT 1841077, jurusan Nautika Taruna Dewasa semester 8, Kompi Alfa Peleton A4. Terima kasih.